Аммаҕа оскуола оҕолоругар сыл аайы ыытыллар «Безопасное колесо» күрэххэ быйыл 10 хамаанда кытынна. Күрэххэ оҕолор суол быраабылаларын билиигэ теория туттардылар, велосипедынан араас мэһэйдээх түһүмэхтэри аастылар. Лея Станиславская сырдатар. Безопасное колесо улуустааҕы күрэҕи сыл аайы үөрэх салаата ГИБДД сотрудниктара тэрийэн ыыталлар. Быйылгы күрэх дьыл кыһыҥҥы кэмигэр ыытыллан спорт саала иһигэр барда. Онон велосипедтаах оҕолор эрдэттэн тэринэн кэлэн кытыннылар. Мин манна буоллаҕына иккиспин кыттан эрэбин. Уонна бу мен велосипед көрөн олус сөбүлээтим. Сол быраабылатын үчүгэйдик билэбин уонна тутуһа сатыыбын. Төһөнөн билэллэр, оччонон оҕолор көмүскэллээх буолаллар, бэйэлэрэ туһалаах. Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатыгар «Юный друг полиции» кулуубу Оксана Гаврильева салайан үлэлэтэр. Манна оҕолор сокуону, быраабы кытта билсэллэр, суол быраабылатын кытта үөрэтэллэр. Безопасный колесоҕа биһи төрдүс кыттааһыммыт, оскуолатын халаайы кыттабыт. Былырыын бастааммыт республикаҕа барбыппыт. Билигин икки хамаанданы аҕаллым. Үс түһүмэхтээх күрэххэ ордук тыҥааһыннаах көрүҥүнэн велосипедтаах моһоллору турааһын буолла. Ол эбэтэр турар конустары суулларбакка эрэ айаннааһын оҕо аймаҕы ордук долгутта. Мин ити качели сөбүлүүбүн. Восьмерканы ыарахатабын. Күрэх түмүгүнэн бастакы миэстэни Матааҕы лицей үөрэнээччилэр ылан үөрдүлэр-көттүлэр. Кинилэр салгыы республиканскай күрэххэ улуустарын чиэһин көмүскүөхтэрэ. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.